Yan po. Namunga na po ang okra. Kukunin na natin po. Chuk! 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 Tsaka yung palaya, may bunga na rin. Yan po. Namunga na po sila. Oh. Dami na rin pala. Eh, lumalaki. Eh, lumulusot. Tanim ni Boss Fernan. Yan po. Ang okra yan. Yan po sila. Yan po sila. Po. Tingnan natin kung matamis yan. Sana matamis.